hasuhuton, i ma pomparan ni bapanami naung sarimatua on, Ompung Fredi Sijabat. Naeng pungkaonnami ma ulaon, i ma ulaon na marhabadiaon, ulaon partangiangan sarimatua. Asa hupungka hami amang parmusiknami ulaon on. Asa manumpak ma antong Amanta Debata, alualuhon ma jo amang tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pandenami, nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata, on pe alualuhon ma muse tu Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia, asa di na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon on, tongtong disonggopi Tondi Porbadia, gabe marsipasaroan dame hami marhitehon Tondi. Alualuhon ma amang. Mauliate ma amang parmusiknami. Antong alualuhon ma jo muse tu natuatua, lumobi ma angka raja bius na mangkaholongi hami, anggiat molo tung adong angka na humurang di hami saluhutna bona suhut, manganju angka raja dohot angka mangapulapul sude angka situan na torop. Alualuhon ma amang situan na torop i. Mauliate ma amang parmusiknami. On pe asa hupungka hami ulaon na marhabadiaon on, marmula do na uli, marmula do na denggan, asa baen ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang parmusiknami, nunga baen ho gondang mulamula i. On pe asa marsomba hami tu liat na lolo, angka amanta raja, suang songon i nang inanta soripada. Baen ma jo amang gondang somba i. Marsomba hita, marputar tolu ari di tempat. Marputar tolu ari. Marputar di tempat. Tambah dua kali. Tambah tolu kali. Horas. Horas. Jadi, amang parmusiknami. Gabe, gabe, Bapak, gabe. Asa huliati hami jo bangke ni bapanami on, orang tuanami on. Asa liat panggabean, liat nang parhorasan. Asa baen ma amang gondang liat-liat i. Mangaliat hita. Sian on ma parjolo da. songon on, asa marsiukan hita, parjolo annon mansiuk, jadi songon on, amang uda. Ala Bapak si Freddy do songon tampukna, ibana ma nuaeng na di jolo, maksud, so do tong nang uda, unang gabe, asa tajalo gondang siuk-siuk songon sinabodari ma tabaen ate. Tor halak anggi boru ma annon, torus uda, lanjut torus, marsisiukan annon, kembali sahat tu bona suhut maniuk angka hita rombongan annon ate. Dos rohanta. Amang parmusik nami. Gabe, gabe amang, gabe. Naeng marsisiukan ma hami angka na marhahamaranggi. Ale, anggo boru annon hulean hami pe tingkimuna ke amang boru da. Hami ma jolo. Naeng marsisiukan hami angka na marhahamaranggi. Anggiat marhitehon siuk-siuk nami di hami angka na marhahamaranggi. Molo tung adong pe angka na umurang di angka ari-ari naung salpu i, anggiat marsibolusan hami. Dapot di hami sada ni roha, dapot di hami las ni roha, marhitehon di naung pahorashon bapa nami on. Adong di hami perubahan tu las ni roha, hagabeon tu joloan ni ari on, dapot hasadaon ni roha di hami. Antong baen ma amang parmusik nami gondang siuk-siuk i. Ya, jadi kembali ke tempat ma hita jo muse. Hamu tu hami. Pangidoan nami nian tulang. Di acara nami acara boru, jolo mangaliat ma jo hami nian tulang. Gabe, gabe amangboru. Hami angka simatua nami on. Parmusik nami. Ala naeng ro ma hami boru naeng mangaliati bangke ni damang na hinaholongan nami on. Dapothon ma parmusik nami. Sahali da. Mauliate ma di hamu angka hulahula nami. Gabe, amangboru. Ala naeng ma hami nian mandok silas roha nami tu hamu angka hulahula nami. Jadi dipangido hami jumolo ma bapa nami mangkatahon. Tarima kasih ma bani hita ganup. Parmusik nami. Sihol ma hanami mangelek marsomba tu tulang nami. Dengan harapan nami asa boi denggan ulaon terakhir ni tulang nami on. Baen musik na mardomu jai parmusik. Baen. Anak-anak masuk, anak masuk. Iya, nai ma tongon. Horas. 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 Jadi tabahen hami saotik da tulang da. Gabe amangboru. Hubani nasiam tulang nami, nantulang nami, lae nami, na sibesan nami. Hanami pinarboru nasiam ndang malo. Cuman harapan nami dohot tonggo nami, ibani horja ni parpudi tulang on, dos tahi nasiam. Ai dasa harapan nami. Dia na ndang tarpingkirhon nasiam, biar hita marsisungkunan. Ase ulang tarmela hita, on ma terakhir sihorjahon tulang on. Ai ma harapan nami hubani nasiam, tulang nami nantulang, lae na sibesan, songon i ge nasiam keluarga besar Jawak. Songon i acara hangka nami, terima kasih ma. Gabe ma jala horas amangboru. Di naung ro hamu nangkin pasahathon somba-somba tu hami angka raja ni hula-hulamuna. Hubereng hami do halojaonmuna. Hamu lae naung marbonsir naung pahorashon simatuamuna on, bapa nami on. Di halojaon materi dohot sude tahe dilean hamu tingkimuna. Martangiang na gomos hami tu Amanta Debata, dibaloshon i marhitehon gabe na niulamuna, sinur angka papahananmuna, nang hipas-hipas nang di hajolmaon, nang angka bere nami pe saluhutna, dipasupasu Tuhan ma imbur magodang, dohot angka na singkola pe dapot angka na pinarsinta ni rohamuna. Amin tulang, amin. Antong angka amangboru, di naung sahat angka sombamuna tu hami. Hami pe antong parhitean ni pasupasu nami tu Amanta Debata, marampe tangan ma hami, mamasumasu hamu marhitehon sabesabe nami. Asa baen hamu barisanmuna angka amangboru. Iya. Coba siatur barisan kita, alani ro do tulang. Jadi, mamasumasu hita. Hita manang piga baris na boi. Tasabesabei, iatur barisan. Parboruonta. Ho ma na parjolo. Ampara Sidoli, asa rap hita songon na manis misalna. Na maraha, tarida hasadaon ni rohanta ate. Adong na marragam-ragam hita alai sada ate. Ampara Sidoli da. Nunga rade. Amang parmusik nami. Asa husabesabei hami jo pargellengon nami on, pamoruon nami on. Marhitehon i dapot angka pasupasu angka pargellengon nami on. Asa baen ma amang gondang sabesabe. Jadi songon i ma di hita saluhutna apala suhut bolon, borunami, angka amangborunami saluhutna. Sesuai dohot kesepakatanta na bodari, ia parjambaron na pasahathon do hita. Iya. Jadi i dia annon na tinggal, i ma jambarna, tampukna i ma tinggal di hita. Jadi tu angka dongan tubunta, angka hulahulanta, i ma annon tapasahathon, na pasahathon ma hita. Jadi ndang pola adong mardalan parjambaran sonari. Songon i ma ate. Jadi ala nunga simpul ra gondangta ate, tasimpuhon ma jo gondangta on, gondang suhut on. Jadi amang parmusiknami, nunga sahat angka na uli na denggan di hami bona suhut, boru, bere dohot ibebere, asa tinahu ma mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma amang sitiotio, las ampeon ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Asa mangarade ma, asa manortor ma suhut paidua, siopat ama, sahat tu pompar ni Ompu i Si Raja ni Ambaton, boru, bere dohot ibebere. Horas! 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 Mauliate ma di Tuhan, suang songon i nang di hamuna angka dongan tubunami. Ala dison, nga ro hami pinompar siopat ama, Sanina Jabu nang Si Raja ni Ambaton. Alani raja ni dongan tubu, di partingkian on, rade do hami ala adong do angka parhitean boras pir na iboannami. Alani asa denggan ma nian di rohanami, asa mangaliat ma jo hami di bagasan partingkian on, songon na pasahathon angka siluanami, inna roha nian, dison ma liatliatnami, jala dison ma siutsiutnami, songon i tu hahaangginami. Songon i ma i pandohannami, mauliate ma. Jalo hamu ma ampara sidoli gondang liatliat, pasahat hamu ma annon angka siluamuna, dokhon hamu ma annon hatamuna. Songon i ma. Jadi songon i ma parmusiknami, ala di na laho mangaliat ma hami. Asa baen hamu ma jo gondang liatliat i, sitortornami, mauliate ma. Gabe, gabe. partingkian on, di na ro do hami, i ma pinompar siopat ama, ala diboto hami do di na marlungun ro hamu, na dohot do hami marbot ni roha di angka sitaonon na dipasahat ni Tuhan i. Raja nami, raja ni dongan tubu, di partingkian on, di na ro hami pinompar siopat ama, boru, bere nang ibebere, marhitean sian roha nami dison dipapungu angka raja ni boru nami do, i ma songon na boi sibaenon nami. Tung songon dia pe annon i, otik pe ndang sihataon, godang pe ndang sipujion, las ma rohamu di na manjalo i. Di bagas partingkian on, tangkas diboto hami di parmonding ni abang on, ala dos do tahi nami na saleleng on, sisada arisan do hami, sisada ulaon. Diingot hami ma uli denggan ni basana i di angka poda na dipasahat ni abang nami on. Tung mansai lungun situtu do roha nami. Alai marsitamiangan ma hita tu Tuhan Debata di panading ni on, tu angka pinomparna, songon hata na matua do dohonon nami. Sale-sale ni Simamora ma inna, sale-sale ma inna na itumpa ni Simamora. Sai ma antong di hamu angka na lungun, tu pudi ni ari, tumpaon ni Debata ma angka silas ni roha. Ima tutu. Songon di na mangihut, rinta do hami punguan siopat ama. Ala adong do di angka anggaran na tatontuhon. Tung songon dia pe, otik manang godang, hita do na pauli-uli, hita do na manumpan i. Tung songon i pe annon ampara dipasahat angka dongan tubumuna nang pe borumuna, las ma rohamuna. Bani parpulunganta sisadari on, ibagas hita na marilu-ilu, hanami na songon sanina jabu, sabotulna nian, au secara pribadi, lang pang au mangatahon sanina jabu on. Alani horja on, horja ni bapakmuna do on. Alani hanami, pakon si Saman on, sada inang do hanami. Tapi demi kelengkapan ni horjanta sisadari on, iauhon hanami ma i, hanami ma na gabe sanina. Jadi hatanami, malas ma uhurta haganupan bani partading ni bapangmuda on. Na ija na horing lobina, termasuk makin i hita na marsanina pe amang, pasti do i hahurangan on i sanina. Porini aha pe panggorjenami, sonai ge saninanta na i Tanjung on, on ma na laho sipauli-uli. Dia mambaen suman parborhat ni bapanta on horja na parpudi, on ma sipauli-uli. Na hurang lobina marsiajar-ajaran hita. Sonai ma ningkanami hata na marsanina, hata gabena. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arihta ma na gabe, asal ma olo hita marsipaolo-oloan. Ima tutu. Terima kasih. Ro do gokhon joujoumuna dijouhon abang on di parujung ngoluna. Nunga singkop bahen hata sian suhut paidua. Alai hodong do pe ahu holi-holi sian halia. Sebenarna secara suhut do hita pomparan si Raja Nabaton. Alai i ma ruhut-ruhutna, i ma adat na huroha. Nang di partingkian on, ro do hami i ma songon suhut paidua, pomparan si Raja Nabaton, boru, bere, ibebere. Dison adong hupatupa hami saotik. Amanguda dohot bapatua. Otik on sipir tondi ma on ate, godang on silas ni roha. Molo pe tung songon on parjongjongnami, hami suhut paidua pomparan si Raja Nabaton saluhutna dohot borunta, las ma rohanta. Holan tangiangta tu Amanta Debata, Anggiat ma asi roha ni Amanta na martua Debata di ngolu ni abang on hian. Asi roha ni Amanta Debata diurasi ma i jala disesa, asa bongot imana tu harajaon naung diparade ni Amanta Debata di tangan siamunna. Sidohonon nami saotik tu hamu sude anakkon nami. Di pudi-pudi ni abang on, dos rohamuna ampara sidoli, sada hamu songon deaon nai, unang mardua songon deaon tuak da. Hami ndang pola tendang mangkatai, alana suhut do hita. Tapangke waktu on, molo pe tung hata na jempek sidohonon nami sian pomparan si Raja Nambaton, hata ni na matua do sidohonon nami, asa dolok ni Purbatua ma na parsogopan ni Ambaroba, asi roha ni Amanta Debata jolma on, pengpeng hita saur matua, ro ma silas ni roha da. Songon i ma hata na jempek sian hami, hata on ditambai hita na marhahamaranggi, boru, bere. Sisada hata ma hami amang uda, mauliate ma. Molo borhat nama hami maniuk-niuk raja ni dongan tubu, dongan tubu nai, sai ma jo gondang siuk-siuk i. Iya. Hulahulanta ate, dos ma rohanta. Amang parmusik nami. Nunga sae hami silpu marsiolopolopan, angka na mardongan tubu, lumobi ma tu sanina jabu, dohot angka boru, bere ni ibebere nami, dohot paidua ni suhut. Tinahu mual tio baen tu panuhatan, baen ma amang sitiotio, las sampeon ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Hujou hami ma, asa manortor ma hulahula pamupus, tulang pamupus Simanjorang. Muna pamupus Simanjorang, tingki on hupasahat hami ma tu hamuna, mauliate ma. Gabe tulang. Amang parmusik nami. Di naung mangarade nuaeng dison tulang pamupus Simanjorang. Asa hualoalo hami jo amang parmusik nami, baen jo gondang aloalo i. Ia, tasomba tulangta i, tasomba. Ia, tasomba. Tolu hali tasomba, tolu hali, padua hali muse. Padua hali. Tasomba. Ia. Patolu hali on asa manari tulangta. Pageser tu otik asa masuk. Pageser. Ia. Asa tatarik. Ia, togu ma. Togu hita ma tulangta i. Patogu ma. Ia. Tatogu ma, tatogu ma tangan ni tulangta i. Togu ma, togu. Togu. Ia. Togu, ia, togu. Togu hamu, togu hamu. I do. Ia. Maju hita, maju. Horas! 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 Kembali ke tempat ma hita. Kembali ke tempat. I ma tulangmuna Simanjorang margana, i ma tulang pamupus. Las rohanami apala di bagasan ombas on di angka panomunomuan naung pinatupamuna. Jadi di siala ni angka amangboru na burju, di naung jongjong hami dison, didok rohanami nian, di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, asa mangaliat jo nian hami amangboru, songon i ma pangidoannami. Dos roha amangboru, mamangke tingki hita, molo tung annon mangaliat raja i, disi pasahat angka tulang, unang palojauna tulang, mamboan angka huntihuntian i, annon sahat hatana angka tulang, boha, dos rohanta. Songon dia? Olo. Ia, gabe horas. Jadi didok roha songon on di hita. Unang gabe guga annon, mangaliat hita, siboan boras dohot siboan boras pir, langsung ma taliathon i, ro ma nasida manjalo di haroro ni boras pir na tapatupa. Songon i ma ra hulala. Ia. Pandenami. Di naung sahat hami di pogu ni alaman ni amangborunami dison. Anggiat liat panggabean, liat parhorasan di saluhutna pinompar ni amangboru nami na sarimatua on. Baen ma jo di hami gondang liat-liat i. Dapothon pande nami. Mauliate ma di hamuna angka amangboru. Jadi didok roha, apala di bagasan tingki on, muna pargellengon nami marga Sijabat, dison do ro hami, i ma tulangmuna pamupus marga Simanjorang. Laos dison do hami angka na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere. Tung pe nuaeng songon on parrohanami, las ma roha ni amangborunami. Gabe, Tulang. Jadi hamuna, tarlumobi ma di pinompar ni laenami on. Molo hubereng hami do nian sada ni rohamuna sehingga tu joloan ni ari on. Molo lae on, tarlumobi ma di paradaton, tung na burju do laenami on. Alai nunga tingkina dibahen Tuhanta di pangalahona di hamuna, tarlumobi ma pinompar ni amangborunami na hinan. Torop do hamu hubereng hami, jadi sada do rohamuna. Ima tutu, Tulang. Sian dia ma tong, lam tu joloan ni ari on, lam sada na rohamuna tu joloan ni ari on. Songon hata ni situatua dohononnami, balintang ma na pagabe, tung mutar sitadoan. Arimuna ma gabe ala olo hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Pir ma na pongki, bahulbahul ma pansalongan. Tu dia pe hamu mangalangka, saluju ma angka pangomoan. Ima tutu, rajanami. Ima, sabatua ma ninna, parlua ma siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas ma hita on saluhutna diparorot. Ima tutu. On ma, iba ditambai dongan tubunami na di huta on. Bagas na mariluhilu hita, tongtong hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan. Ala ni dilehon do kesehatan hubanta, ai ma mangadopadop bangke ni bapa atau pe na sibesan hinaholongan ni uhurta i dison sadari on. Jadi hatangku, huhani ma pa, pupus ni na sibesan on, sidalahi sidaboru. Hatangku, huhani ma pa, di pudipudi ni na sibesan on, sada arih ni ma pa. Sada arih ni ma. Marsungkun hanima hu manguda, abang anggi sonai dohot namboru. Olo, Nantulang. Ate i pudipudi ni na sibesan on, malas uhurta haganupan, tarlobi hanima pa. Hatangku hu ho pa, si Saman dohot salitutur borunami. Anggim dohot botom on haganupan pa ndang matean bapa. Adong do ho gantina pa. Jadi ia alani ai, yakin do au ase saling marsidukungan hanima i pudipudi ni na sibesan on, ase malas uhur ni na sibesan on manuju Tuhanna pa. Jadi hu na sibesan dohot na sieda, au porsaya au hu nasiam, besanku dohot eda, unang dipaturut nasiam songon na magoan bapa beberenami on. Jadi pesannami, anggo adong na laho manang dia pe siparosean i pudi ni na sibesan on, ajari nasiam. Unang kin ia tanda ma ndang adong be bapa roha ni beberenami on. Jadi au yakin au hu nasiam, besan dohot edangku duasa. Unang nasiam lupa mangajari nasida. Alani nasida posoposo dope. Jadi ai do sangkatangku hu nasiam, i pudipudi ni na sibesan on, sada ganupan arih nasiam. Tarima kasih. Paribannami, atas nama hulahula Simanjorang. Molo hubereng hami sian paribamuna, sada ni rohamuna, tung mansai las rohanami. Mangido hami sian paribamuna tu ari na mangihut, tarlumobi di pudipudi ni paribannami on, asa tung sada ma rohamuna, asa las roha ni hulahulanta on. Unang lupa hamu martangiang tu Amanta Debata, anggiat tu angka ari na mangihut i jumpa di hamu silas ni roha. Ba boti ma hata sian hami pariban, mauliate ma. Mauliate, Bapa. Asa adaran ni Simalungun ninna hatubuan ni bintatar, sai ma antong sian hamu angka na lungun tu joloan ni ari on, sai ro ma tutu angka na jagar. Ima tutu, rajanami. Jadi di siala ni angka amangboru, i tingki on adong do hupatupa hami parhidean ni pasupasu di hamuna saluhutna. Alai na parjolo ulos na tahata i ma pasahatonnami. Gabe, Tulang, gabe, Tulang. Ia, di hita. Jadi asa hita, tasiaphon ma. Asa taliati bangke ni bapa on, taliati. Pandenami. Naeng pasahathon ma hami ulos saput, alai anggiat ma manaputi di angka na denggan, manaputi di angka na uli. Porsea hami Parhitean do on. Nian ingkon tu amangboru nami on do pasahaton nami. Ala ni i mangido bona suhut. Ias do roha nasida, gabe tu na mangolu do pasahaton nami on. Di siala ni i, baen ma di hami gondang na pasahathon ulos elahelakon. Dapothon pande nami. Langsung ma ualut saya sahali on. Bah. Pomparan ni amangboru nami on lima, maju ma saluhutna. Maju ma tu jolo Bapak si Freddy, ala ito Silaen. Pasahathon ma hami di angka parhitean ni pasupasu, i ma tu pomparan ni amangboru nami on, baen ma gondang na hombar tusi, dapothon pande nami. Iya, langsung dilihat. Iya, langsung dilihat tuh. Lihat tuh, lihat tuh. amangboru. Gabe tulang. I ma di pomparan ni namborunami na hinan, i ma amangborunami on na marhahamaranggi. Gabe tulang. Ia, na marhahamaranggi opat nai. Opat. Ia, tamba ma muse iboto ni amangborunami on tolu, maju ma nasida. Jadi, ni jo parhitean ni pasupasu, marhite ulos sitorop rambu, baen jo gondangna na hombar tusi, dapothon pandenami. Ia, jadi na mangihut amangboru. Gabe tulang. Maju ma tung pe parsanggoman hupatupa hami pinompar ni amangborunami na opat. Lanjut, lanjut, lanjut. Iya. Horas. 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 Gondang na hombar tusi, dapothon ma na malo nami. Amangboru, andorang so husingkopi hami songon tanggo ni bonang na i, tanggo ni hasadaon di hamu saluhutna tinading ni amangboru nami on. Jadi songon i ma amangboru na boi hupatupa hami. Anggiat ma asi ma roha ni Tuhan, sai Amanta Debata ma na pasingkophon angka pasupasuna. Adong pe sian hita, songon i ma sian hita ate. Songon i ma sian hami amangboru, hupasahat hami ma di hamu. Jadi naung singkop sian hami, hupasahat hami ma di hamu tulang nami. Sisada baen ma hami dohot tulangta Raja i Munte. Tulang munti ate. Jadi hita saluhutna asa tasomba tulangta, tulang pamupus Simanjorang dohot raja ni hula ni hulahulanta Munte, asa tabaen barisanta. Nunga, nunga be standby angka boru i, mangihut ma boru on da. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Di naung sahat tangiang ni angka raja ni hulahula nami, tulang pamupus nami dohot raja ni hula ni hulahula nami, i ma marhitehon angka parhitean ulos torop rambu. Asa sahat angka na uli na denggan, asa husomba hami angka tulang nami on, raja nami, hulahula nami on. Asa baen ma jo gondang na hombar tusi. Sian on, sian on, sian on do, sian on, sian on. suhut tu tulang nami Simanjorang. Lehon tajalo parjambaran upa suhut di hita. Pasahat hamu ma muse parjambaran tu boru bere, ibebere ni tulang pamupus on. Boru bere. Ia. Tong tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa sahat tutu songon hata ni na matua, pat ni gaja tu pat ni hora. Tu tangkasna ma tong hamu angka pinompar ni raja, huhut angka na marroha na mora. Ima tutu. Asa sahat ma songon hata ni na matua, pitu ma tong bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tamba ma tong di hamu gogo na laho mansari, mardapotdapot di hamu pasupasu ni Tuhan. Ima tutu. Tung songon i pe angka amangboru, hata nami, manghamauliatehon angka na denggan, las ma rohamuna, sai tu gandana ma pasupasu ni Tuhan jaloonmu di pudipudi ni amangboru nami on. Mauliate ma. Gabe ma jala horas angka tulang na burju. Na malo nami, nunga sahat singkop saluhutna angka adat hupatupa hami di bagasan sadari on, las roha nami, asa sahat saluhutna i. Baen ma hasahatan, las padomu ma tu sitiotiona i. Dapothon na malo nami. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Asa mangarade ma, asa manortor ma hulahula bolahan amak, Tarigan, Girsang Rumauruk, Girsang. Tasomba, tasomba, unduk, unduk hita, unduk. Tapadua hali. Taulak, tapadua hali, tasomba. Unduk hita, maradophon tulangta i. Sahali nai. Tapaunduk, tapaunduk. Ia, tatogu ma tangan ni tulangta i. Ia, pintor maju hita, maju hita. Ia, taihuthon, taihuthon. Ia, maju hita. Ia. Kembali ke tempatna siamang hela. Ia. Kembali ke tempat. Horas. Ia, horas. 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 Kembali ke tempat ma hita. Ia, pintor kembali ma nasiam ke tempat. Ia. Gabe paliatan horas. Dos uhurta, tulang. Sekalian isi ma ipadasa nami songon silua ni tangan nami, manang pe boras pir, harbua pir nami ate. Gabe, tulang, gabe, tulang. Ia. Jadi ala torop do hita on. Jadi mangarade annon hita, angka boru, asa dijalo angka tapabolak angka pangaliotanta. Ia. Boras pir. Jadi na malo nami, naeng sahat ma hanami, nga sahat hanami i tonga ni bagas ni, i ma mangkela nami on keluarga besar Sijabat. I ma gondang mula-mula, i ma gondang sahat, sahat ma ipatorushon hanami ma, baen ma dohot gondang liat-liat i. Asa mangaliat gabe, mangaliat horas, dapothon na malo nami. Tor na sistancana i baen. Ia. Tapabolak, tapabolak. Ia. Ia. Mundur nasiam jolo. salah komunikasi. Na laho sipadason nami i ma na iboan ni namboru nami, ase ipadas hanami jolo on i partingkian on. Ase rade nasiam na laho manjalo i ma songon harbue pir na boi pasahat hanami, i ma na dalan ni pangurupion nami, i ma i partua ni mangkela nami on. Ase ise hita siboan harbue pir? Ase tapinta gondangna, ase tapasahat ma jolo na parjolo siboan harbue pir, songon i dohot boras pirta haganupan. Parmusik nami. Ala holong do na ibaen hanami i ma na pasahathon songon harbue pir, i ma i partua ni mangkela nami on, baen musikna Kasihnya Seperti Sungai. Dapothon na malo nami. Maju nasiam, boto. Maju nasiam. Ia, maju nasiam mangkela, piga-piga halak nai. Maju nasiam, jalo nasiam. Ia, jalo nasiam, harbue pir. Ia. Jalo. Unang holan boru, hot nasiam on. Mangkela nami. Ia, maju nasiam. Ia, dadak sangku, dadak sangku. Ia. Ia, lengkon tongkatmu sai namboru, teruson. Adong dope waktu, adong kesempatan. Ia, putar. Ia. Padas, padas, Pak. Ia, padas, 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 Pak. Ia, horas, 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 horas. Ia, jadi songon i ma mangkela nami. Songkio puti ma hanami. I ma ulos parpudi hu mangkela nami on. Baen musikna Ida Gambiri i Topi Pasir. Sayuk-sayuk baen, unang pagogotu baen. pajumpahon Tuhan i hamu. Iya. Anggo nga salose mundur hita. Iya. Iya. Horas. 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 Kembali ke tempat, asa angka amangboru nami, asa dipadenggan muse tutup batang ni bapa on. Iya, tutup nasiam ma, mangkela. Hami pas do nangkin songon hatangku na parjolo, ndang ijoloi Pak Pudi parjolo. Hanami pe taho parjolo, baru ipasahat hanami angkin ma hu haha ni partubu nami. Ai ma Tarigan. Iya, jadi songon on ma i. Songon hatanta nangkin sesuai dohot kesepakatan. Mangarade ma nasiam. I nasiam na marhahamaranggi, i ma manjalo parhitean songon i pasupasu na boi ipadas hanami. Iya. Pinupus ni bapa on do ate. Olo, na parjolo, pinupus ni mangkela nami on ba. Parjolo Bapak si Fredi, iya. Baru ito Silaen. Partusi, dapothon na malo nami. Iya, pintor buat nasiam, iya. Iya, horas, horas. Iya, baru ipasahat hanami ma homa pahompu panggoaran nangkin nunga ate. Tiga nangkin on, sada, dua, tolu, opat ma lobi. Manang na ise pe. Opat, opat tulang. Olo, opat ma jolo, pette jolo. Iya. Jadi di parmusik nami, naeng patampehon pasupasu ma hami, i ma hu mangkela nami on, i haha anggi ni mangkela nami on, keluarga besar Sijabat. Baen musikna na hombar tusi, dapothon na malo nami. Olo. Ia, laho patampehon parhitean ni pasupasu ma hami. Baen musikna na hombar tusi, dapothon na malo nami. Ia. Ia, horas. Horas. Ia, asa tasingkopi anggo sian hanami. Ia, horas, horas. Ia, pintor i kalilik diliothon, diliothon. Ia. Ia. Horas. Horas. Songon dia ma angkela, nga singkop? Molo sian hami angka tulang, husungkun nangkin angka nami, tu hamu anggi nami, hupangke ma jo tingki on, parmisi ma hami ampara sidoli. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami marga Sijabat na huhaholongi hami. Gabe, tulang. Amangboru, dison ro do hami marga Tarigan, patuduhon holong nami maradophon angka bere nami, ala mardingot hami andorang di ngolu ni amangboru nami naung sarimatua tongtong, sai ingot do on molo adong di hami angka na ringkot di angka ulaon. Molo tung hupajolo hami nangkin anggi doli nami marga Girsang. Asa na jagar i jolo do uluan gabe uluan didok roha nami. Asa gabe goar na sangap, goar sipajoujouan, goar na sangap, goar ni bere nami i sian on tu joloan ni ari. Nangkin hulapit hami do hata nami angka amangboru, hodong do pahu holiholi do sakaliang, ho do ahu sada sada i. Alani i molo na huantusi hami amangboru, molo boru muli ganti do margana. Alani i do asa hudokhon hami songon i. Molo boru muli, molo muli boru i tu marga Sitindaon, gabe marga Sitindaon do donggo na jinujungna. Alai uli do nipi nami, adong do bere nami ihuthonon nami sian on tu joloan ni ari on. Pos do roha nami, alani rade do hami dison amangboru pasahathon hite ni angka tangiang nami tu bere nami i dohot tu bere baoa dohot tu bere nami boru. Amang boru, pandohan nami maradophon hamu, di sada ni roha nami do anggi doli nami marga Girsang. Molo tung adong pangkurangina di bagasan rohamu, sai ma gara-gara sitelluk ma i telluk mardagul-dagul, molo tung adong na marlobi hurang i, Amanta Debata ma na mangapul-apul. Amang boru, na boi hupatupa hami sian marga Tarigan dison, sia ma i, hami ma langsung amang boru pasahathon hapeakanna, songon i pandohan nami amang boru. Gabe ma jala horas, raja nami. Di sada ni roha nami, sisada tangiang do hami dohot ampara doli nami ma marga Girsang dison. Asa anggiat diulapi ninta ni ulaon sadari on. Asa pulo-pulo na madungdung tu bagot na madungdung ma tu pulo-pulo na jagar, sai angka na lungun i jangkonon ni bere dohot ibebere nami on jumpang angka na jagar. Dapothon jamang gondang pasu-pasu i, dapothon amang na malo nami. Horas. Horas. Kaena. Abora, kemukalah kau. Bege hamu, ito. Ada mau kukasih sikit, jangan kau pandang ya. Kain panjang murah, murah rezekimu. Datang kau ke depan. Sini, sini. Untuk lae kami, mama memberikan kain panjang, jangan nilai harganya. Tapi kalau kita di Karo, kain panjang ini sangat berharga. Mudah-mudahan ke depannya atas kepergian amangboru kami, panjang umur, murah rezeki, sehat-sehat bere semua. Itu ya doa kami, hula-hula Tarigan. Iya. Oh, ada sedikit beras. Kalau di Karo ini beras piher. Kalau kami orang Karo, biar sehat-sehat, laeku si lain. Dengan boru Jawa, dengan bere kami, sehat-sehat, murah rezeki. Bujur. Oke, bujur, terima kasih. Bujur. Anggo nande. Jadi, ala nga singkop hami angka anggi. Boan nasiam tuson. Sesuai dohot hasil ni tonggo raja, lima ma ra on. Lima kan? Iya. Pasu ma hami sian tulang Girsang. Baen musikna na hombar tusi, dapothon na malo nami. Ia, jadi anggo angka hita rabo na ni ari nga hira-hira sia te. Ia. Lae nami, age marpusiok ni uhur hita songon on, tongtong hita marmalas ni uhur. Jadi hanami tongtong pambuatan. Olo tulang. Ai ma girsang jabu bolon. Adong do boan hanami jon ulos nami, sigodang rambu, ai ma marjumlah onom. Na parlobi ma ai boto nami dohot lae nami. Santabi tulang. Ala kesepakatan do na bodari. Molo sian hulahula saluhutna. Jadi songon i ma tu hita anggota STM. Molo dung simpul annon acara na sada on marsipanganon na meta, sude anggota STM asa berangkat ma tu bilu parhobasan mambaen persiapan. Songon i ma baoa-baoa di hita anggota STM. Nga dipasahat tulang nangkin lima, gabe songon na martiha annon angka tulang, bona tulang dohot bona ni ari dohot angka na asing. Lima ma tulang. Tarima kasih ma amangboru. Alani ma na pe pasupasu ma hanami hubani parboruon nami. Baen nasiam ma gondangna na mardomu hujai. Ia. Na parlobi hubani hamu angka hela, alani sabulan na lewat ro do ahu hu jabu nasiam. Disi do boto songon i age namboru siketekan. Jadi bahat do turi-turian ni hamu angka hela, na hutuhurhu do haganupan ai. Jadi ibagas sadari on hupatorang ma i hubani laengku dohot botongku, mangkelangku, selamat jalan ma hu ham, sai hundul ma ham i lambung ni Tuhanta. Jadi ai ma hata na boi tarpadas ahu hu ham terakhir mangkela. Sonai ma ase hupadaskon ma hatangku hubani nima ambia saman. Sonai ge botonami na opat. Alani sadokahna on pe hanima pe mamardingat. Iajari mangkela on do hanima tong hu na madear. Jadi nina, boha ambia saman, tarlobi hanima dohot ho boru Gustina. Ya, hanami orang tua nima marpangindoan hu hanima tarlobi. Ase sonai ningku, anggo mangkelanami on na mancipta do lalap sadokahna on, sadokah ngoluna mancipta. Jadi ai ma na hupadaskon hu hanima, na iciptahonna on harus dear baen hanima pa. Ai ma songon pardalan ulos nangkinai. Sonai ma adat i hita. Jadi rimang-rimangi hanima ase boi homa iidai hanima hanami, sonai age tuturta haganupan na i los on. Jadi ai ma pangindoanku hu hanima dohot borunami dalaengku. Gabe tulang. Jadi hubani hanima boto, sonai ge dohot laenami, kan ididah hanima do sondia boto nima on. Jadi hanami marpangarapan sarupa do i angka nami hanima opatsa. Jadi hanjongku lobi nari an, unang iboto hanami adong na lang pae hanima hu laenami on. Lang pas i angka nami, hanami tulang nima da. Dungkon hanima, Sonai ma pangarapannami hubani hanima boto dohot laenami. Asa boi jeler on ma singkola ni sisiu on ibaen panogolanami on. Jadi ai ma hata na boi huhatahon hu hanima, sonai ge dohot laenami. Ijon hupadas hubani nasiam haganupan na marsanina. Tarima kasih ihatahon hanami tondong bolahan ni amak hubani nasiam. Alani ididah hanami bani sadari on, riap lolo nasiam on ma mangadop-adop orang tuanta on. Jadi marpangidoan hanami mangkela nasiam na dua nama dohot na sinamboru. Ijon hanami lang mabiar manori nasiam. Ihatahon hanami do hatanami, alani hanami pe bona ni ari nasiam do. Jadi ididah nasiam do sadokah on songon dia au hu nasiam. Jadi marpangidoan do ma hanami tondong bolahan ni amak hubani nasiam mangkela haduasa dohot namboru. Ajari nasiam on ma laenami on dohot botonami on, asa ulang kaho nasida. Ai ma pangarapannami. Tua na hinaholongan ni uhurta on nang parlobei idilo Tuhan in. Jadi hubani laenami nang parlobei laho, i do tongon lae, ndang hanami pe pitah magoan. Ndang pitah holan na sipanonggolan on, age na silae on ganupan hamagoan. Jadi bagas ai laengku, selamat jalan ma hamu. Sai sehat-sehat ma tongon hanami haganup pe taringot ham lae. Songon i ma na boi hupadas hatangku hubani ham lae. Jadi hubani nasiam haganupan, ai ma parboruannami Jawat margana na hun Rak Bosi. Age pe na ijon naung ija pe nasiam maringanan. On hata ni tondong mata ni ari nasiam, bona ni ari. Gabe tulang. Jadi au marpangidoan hubani nasiam, bahasa bona ni ari on asa porlu ievaluasi nasiam. Berarti namborunami ma hinan na matua i atas. Nasiam ma haganupan pinomparna ganupan on, domma hudida. Domma dida hanami. Alani sai hutahon sonai, nangkin anakku marsahat parlobei, hanami do homa ni bolahan amak, hanami do homa bona ni ari ni nasiam. Jadi di bagas ai lae, age pe na siboto, age pe borunami, age panonggolannami haganupan. Hatangkon hata ni tondong bona ni ari na hun Rak Bosi. Asa porlu ievaluasi nasiam nanget-nanget, di bagas paruhuran nasiam, bangga do hape hanami. Sonai homa nasiam, boi bersinar wajah ni nasiam, sada uhur di bagas parlao ni lae orang tua na hinaholongan ni uhurta on. Jadi di bagas ai hubani nasiam, laenami haganupan, age pe panonggolannami, botonami haganupan, nga dida nasiam sandiri, domma parlobei laho laenami on. Pos uhurnami tondong mata ni ari nasiam, asa sada uhur nasiam, tarlobi ma laengku, untuk mendukung panonggolannami on dohot borunami on. Asa tarida hanami tongtong tondong mata ni ari nasiam, jana mangulaki homa nasiam hubani botonami. Di bagas ai, na songon pe hatangku hubani nasiam lae, age botonami, asa malas ma uhur nasiam. Na paduahon. Termasuk Jawa semuanya, kami keluarga Tamsar juga mengucapkan berduka cita sedalam-dalamnya. Biarpun kami jangan berkecil hati karena dalam kami kedatangan kami mungkin tidak banyak dalam ini. Tetapi kami keluarga besar Tamsar juga berdoa, mudah-mudahan keluarga Amangboru atau Kila ini ditinggalkan, termasuk kam keluarga Jawa, mungkin sehat-sehat ke depannya. Amin. Itulah doa kami. Semoga juga bere-bere kami semua sehat-sehat, termasuk juga silih kami, Jawa mergana keluarga besar. Jadi juga terima kasih juga, satu juga minta maaf kami di mana tadi ada kekurangan kami dalam adat ini. Jadi kami juga minta maaf di mana ada kekurangan memberikan tadi ulos tadi. Mungkin ke depannya kalau sering kami diundang, mungkin kami nanti belajar dari kam lebih pintar lagi begitu. Jadi juga untuk keluarga Jawa. Boru nami, manori-nori nasiam, ai ma mangkela nami, lae nami haganup. Riap odor nasiam, ikasoman nasiam do hape on ma lae nami on ijon. On ma na laho mandungi adat ni mangkela on. Jadi hanami tulang ni si Fredi ijon mangatahon tarima kasih dasa hubani nasiam haganup. Ai ma huhatahon hatangku hubani nasiam, nasiam mangkela nami na adong i Tanjung Beringin on, angkon na i Rakut Besi. Ai ma hatangku hubani nasiam. Hatangku hubani Bapa si Greni dohot Mama si Greni. Ia sintabi hubani nasiam haganup. Hanami Parakut Besi anggo lang igorani lang dohor iak hanami. I ma sai ulang songon na janggal iak nasiam, igorani hanami pe iboto nami. Ia, ijon ba Gustina, ma parlobe laho mangkela do ho. Ia, tarmalo-malo ma ho ba, mambuat uhur ni na simangkela, na sinamboru haganup, tarlobi edam. Edam on, iboto ho sun dia do ba, lang adong uhurna marna hurang manonggor hanima anggo holong ni uhur dohot tarlobi hu mangkela on. Jadi i pudi-pudi ni mangkela on do ho ba. Ia, urak-uraki maruhur, urak-uraki parsahap, sun dia na jenges, sun i ma dalanhon ba, asa ulang tarida hanami lang mangalo mangajari ho, ai ma sadokah on. Sonai ho ma age hubani Bapa si Greni, o Bapa Greni, uma parlobe tadingkon mangkela hita haganupan, ijon Bapa Greni, ia, ho malo-malo ma ho mambuat uhur ni na silae, na siboto, ai ma botom. Asa ulang parenge-rengean nasida, baen na parlobe mangkela on laho. Ia tarmalo-malo ma ho ba pangindoan nami hubam, i pudi-pudi ni mangkela on, ulang manyang. Tolong perhatian. Ibege hanami, adong perbedaan antara hanima. Ai ma hatangku hubam. Sonai ho ma hubani si Greni. Agar digeser. Ada mobil mau keluar. Malas tu uhur nami ba. Kepada pemilik mobil 1722, 1226. Ijon ba. Ia. Tarlobi namboru, gati ho komunikasi da. Gati teleponi namboru, bapakmu, mamakmu. Ulang baen na dao ho sikola i lang dingat ho namborum. Age pe do malaho on ma bapak matuam on, dingat ho tong hubani namborum da. Sonai ho ma age ho biasiu. Ho pe bia, ho ma sibanggalan pahompu ni mangkela on. Ia, gati-gati ho ro hu Tanjung on, ulang rap busea lalap ho berkecimpung. Paruhur on ai, parlajari age pe poso dagingmu, parlajari dewasa da bia. On do ho tulangmu on i, gok tu mangkarap busea i, untuk mamodahi ho do uhurna ganup nangkin on. Hanya i bagas panorang on, au ma gak ni lobe marsahap. Mangkatahon hata otik hubani nasiam haganupan, ai ma keluarga ni mangkela on. Itujuhon hanami lobe hatanami hubani angginami si Saman pakon si Gustina. Haganupan nangkin hata ni tondangta ai, ase paruhurhon hanima ma ai. Anggo mangkela on, hubani haganup tondong, hormat tumang. Hubani haganup diha-diha, hormat tumang. Jadi ai ma sada sipangindoannami hubani hanima anggi, ikuti hanima ma jejak ni mangkela on. Jadi hubani angginami si Saman, tanggung jawab pemimpin, borat tumang anggi. Halani ai, marpangindoan hanami hubamu, hubanima na dua, ase sada ma arihnima. Mandompakkon haganup tondongta i, mandompakkon haganup diha-dihanta. Satonga ni mangkela on laho ibaen ho boi hu diha-dihanta i, hanami angkat jempol. Halani ai, pangindoannami, sada ma hanima, ase boi idiikuti hanima jejak ni mangkela on, ase ulang hamagoan ganup tondongta i, bahwa hita domma itadingkon mangkela on. On di pangkirimonnami, na sabi-sabionmuna hami. Alai dos ma rohanta angka tulang, hami ma ro marsomba maradophon raja i, di na husomba hami angka raja i, Disi ma pasahat hamu sabisabimuna tu hami angka pargellengonmuna. I ma nian pangidoan nami angka tulang. Gabe, gabe. Jadi, jadi di hamu bona hasuhut, na sana i ma baen hamu. Waktu nga dapot. Laos disi ma sabisabion ni Iya, i jolo, i jolo. Hulahula nami on hami. Olo, pajolo nasiam, pajolo nasiam. Iya. Iya. Dapothon ma amang, na malo nami. Tarigan, Girsang Rumauruk, Girsang, on ma jambar di raja i. Iya, jalo nasiam. Jalo nasiam, Pak Uda. Iya. Ya, on ma muse. I ma acara nami, i ma hulahula Girsang. Songon i dohot hami na marhahamaranggi saluhutna. Adong do hata ni na matua inna, i tahul mua tio, ibaen tu panuhatan. Baen sitio-tio na i lak padomu tu hasahatan. Dapothon na malo nami.